Karbi Anglong Autonomous Council EM Modhuram Lekhe pen chiho chiput pon padu. Kedam tang Karbi Anglong Autonomous Council kiligalong langphera habar long jepati dun si ongdung abut pen Modhuram Lekhe chipahai ponlo. Puthot ningkan pho farman Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon jelong alang itami EM ang ho chipalong dunlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang ahin pen EM Modhuram Lekhe aphan department ke thompek ponlo lake fishery handloom and textile apen adult education anathu. Pinpur amme kedam tang ningkan ke farman ke langpher constituency long EM kabedera jok kaching thor nangji an ching thor pon thek derlo. Puthot ningkan ke phi alang li EM marpu long duna pod langphera rada pente Karbi Anglong arada tuma phans tami kaching thora mo anso se wan thupo posi cherok to arada tum tami che than pon renti la sinil to malong news ahin pen non alang li longri paching thor ponji phan ke claim ponji pen chenglok educated unemployed youth la pen obekimia tuma phan koson se aking pak pen pajar jab unjima koson se self dependent pachiman unjima lahi huya puthak nil tuma pherang ke dharam sing rong phar pen chihu chiput pon pado la sila so puthak ile tum arjipon ek sena kicheng si malong news tum phan ninga klong pen dak nili office chamber long an nangke humri pen lami the the dinang karjupon phan ke bang ajok nangli tom phan suri suri kachuro pajiriglo ke tengsi nili langferarat do an phan ninga klong pen suri suri mate lakhau nepina lang litum phan kachuro pajiriglo alang litum ajoine alang litum kaduga we ninga klong pen nanga chirap dun pen ajok si pinidak council long ansame kengkam nanga chipi dun long lo ahomosti long mate rituma homosti lo rito homosti long ke paching thurni asaya moge dopik lo pen ke CM sar litum kaching honai Dr. Tuliram Rohang sar alangli ke Japon ke mi mate alangli a leadership along ilitum dak langfer aphan kajin so thetan ajok si pidi alangli cabinet along sami nang bipon lo niliphan alangli nang jinso mate nilitum langfer arat phan kajin so ajok si isi thetan aman tamelang linang pipon lo langfer arat hoi pen alangli phanda suri suri kachuro pajiriglo ili tunga chingonai CM sar Dr. Tuliram Rohang phan si ili tuma dimang ke claim ke damnia sai ke dolo putowar dam put abangke kaduga vera thek frong lo chingthuro nang nak lo athe dak bukulia mate labolong komaji along abangke business atum do traders do joksi traders atum ke methang hemari chikim chedam lo sai tuma khai bang komo he nalatai sielam dolang pen ke ronganat lutlo plodang te lagi maduda chini prong lo ronganat lutlo plodang te ke suman hormu ke paching thurni asaimu do piklang si kaduga ve lamang ani linang than laple lo un ana bangke ilitum dak langfer homosti phan ke paching thur ponje phan ilita bori ponpo EM no nang pipon lo langli CM sar kajin sopen asi EM plodang te isia homosti vet alam kali sabista homosti East West Karbi Anglong district hini do la district hini kelang ye phasta me la bangke arputhe tanlo responsible la thepik lo kelang ke pachingri ponje phana bangke nili bor iponpo pen ke CM sare kaita ningje je homosti EM ke hoklo te ma bangkre ke thom lo gelong ke kawe long kre ke thom dola lasi CM sar bangke lage dolo he long kre hini homosti long bangke MSc chotlo la pen nominated dolang bang thom sila hai tu phananta CM sar kaita ke ningje pondo je EM long ledet pura ning chipa binang ne EM galidet sita MSc ta EM atenglo EM ta MSc asan si claim nang po si kadu ka beta homan claim po nai busi kai ke ta CM sar ke nilitum phan bidi sori nang pipon bom ajili tum kelang ke pachingri ne phana bang e bor ipon bek nang po pen ke ilitum lang fera long bang ke charlie anat jasemet ke charlie nan niliparni si MSc lang fera ratung nang chotoy dun pen nang pahai pen MSc yang pamandet pen EM long le lang lo sutke nili Rukasen College long la visit dam lo higher secondary school long la visit dam lo Rukasen College long ekdom ke lang dam ke dam pen adi mekri jangringan
nili mithang da nili ekdom ho ningkan krip ho kret frog bag dolo rukasen college long nili mithang adim dosta je dam de municipal ni sike mithang da responsible dolo posi dam rai lang pu dam lo amahla da ke doji adim principal chamber mata nali tumta dam ta mi hadi ekdom chipang thirthe ke 1300 kali lason tibul anda inut principal ke dunia tibul a odan dawe ekdom karlo chu ang amasine thande kang lo lapu kali maintenance atangka mokhayong sido plodang te lai ke chilang nai isi principal arum lo plodang te ke doge thaging thirjir nai pusini li thande kang lo na pen ke atheng no bang atheng pi theng prang do man lang meo sitame arlo lu chok lo pote anung na lang tha ingram pingan silitum kadduga beta responsible dolo okol MSc nilitum delage claim ke dam ni lo puson galilo nilitum chirok tok ubigi mi tumang hai tame kelang ke chari nei bang ke apu thetan no silitum rukasen college fan ke paching thuni phana bang da bori ponang po kali pulodang te mo ilitum long ke to tang hormu ta di mo ilitumari deng pen ki suman hormu bang ke chithek long le ji non side stream nangi hol anili college election do bom huta nili ningye ponlo je rukasen college ason adima bangke science stream nang vegi walam da menili chief minister sir la panel ten CM sir panda me choning ri dolo non bangke mithu pigalam lo CM sir nang thanon to MSc tum an fanta ba EM tum non EM banga tumi bensilong hadi MSc la nilitum parliamentary meeting do ta CM sar neng jelo nilitum Karbiang Long East West college do ansita non bange science pen commerce bangke introduce pon bobusi ningye dak lo pon ningarong pigelam lo CM sar phana churu pigelam lo pen gadolang lang fera long nilitum hala fire brigade bang he dorkar piglang fire brigade bang nang lang masila solam da me CM sar phan pachini po na pen ke dolang hala irrigation along alam ta hedi jumna irrigation along alam ta lage non eli to mi mahang tek theng ko pen sila so scheme ke dolo headworks ke jumna headworks bang non eli tum theo an lo la so scheme non ke tum si responsible son mandel lo puthot ke chewap ke chewan thune bang ke la so scheme bang ke scheme dolo lage eli tum ahong thikku bolong son lo eli tum arong ang bong masido angke ale bangke la bangke hojai tumangsi claim bong department gaddu gawe kelang charianta hojai district division asi CM sar the importance pipiglo la so a head box phan jitu ili tum puthot Karbiang Long dipu division ong chewan je phano bangke CM ta nangbori pidun piglo la pen ke ning da thelo non la ili tum CM sar Dr. Tuliram Rohang alang ligi chari hulayong si la so head box bang tum chewan thek the ba chewan ne bulong de di future ke litum ke chewan unji bang ke nili thekam long le asi bori nang nang litum man nang cherap du noi la so head box bang hedi ilitum ari deng chewan long lo pulotang te la da ke claim ke dam ni do la nitum arlo arsik jit chingwai da do lo ngi ke cheng si bang ke liri deng banang la nili la so bang ke mithang ta interest pi lo sar phanta request lo to soyong CM sar mithang da Assam minister la irrigation minister phanta nili tumang no mase batahini ke thom lo phone ka kore ala so bang dipu division Karbiang Long na handover nang kuri nang ipa si bori duna unskilled te dopiglo unemployed youth laga ekdom mane dopigalo litumang bong BA MA metric pass bange do olo nasi dili atumi department atum phan CM sar na pingkhara teng pen department atum ana phanta nili chehang lo nasi ne department officers atum phanta ka chuning report padolo ke chengsi nili fishery department atumi meeting dolin lo secretary dolo la pen ke officers tumda dolo joint director tumda dolo nasi kisuman hadila fishery department pen nil department lam sipulo fishery department pen ta uwi gi mi tumhan ade skill level posipu hade laso jitu unemployed sumar tumhan me thang keng pen pachar jab ye ja kongdo do mane lalo
se isi hala jal kibu ili tum training pinang po kalimadi jal kibu training do okoso ka pangreng ko sonma lahai ta meli tum jongsi uwe ki mia tum phan non charli pinana tum dolo bekar ke do tum phan lahai long jongsi ili tum involve pon lo rang te definitely la tum hedi am thang keng pen charja pon po jal kibu no lo me jal bojar nam dam ta ador su gali non geng geli tum jal ke bahera pen jiwanang na hala bangai kibu jal wan po nga supply wan po nglasi ako cheron frui diti nasi la sodi ma bang yong si un pulote eme thang au sumara tom phan competition do nang po jal ki bu pachi ting bai no jal ki bu pachi ting bai no komama ki bu thek nai hala tom phan orayam isi pinang po grand in 8 people nang po certificate issue nang po angge second jitu atam satum jitia training ke bangi tumang aning jit aning arong po ba encouragement do po lalu pelodang tengke pusibat pon bom poke cengsi bang poke bayang si tum training pipon theklo bate la bang poke batum aku bang hini bang tom bayang si training pipon lo bonang te pusibat pon bom po sini atumi la thon choneng ri lo non dam tang lo non bang action plan gaddu ga beta sob deng la lo tender gaddu beta sob pithai lo potsi ke bang ya ningkan CM sar alangli hirjume do bomji la se alangli hirjume pen non ke bangi atram kopilo haningkan jitu hola so do bangke nilila so ba importance pipon ko plus handloom da tenglo handloom da nile tumi chehang lo handloom atum phanda nili choneng ri lo enela therang ge ronare hon ke ronare thadi ahon ai ron po pon po hem ji bijoy po la choi ke chingra pe ke chingra si chero irong ati isialam lo lage lasi ili tum kopilo therang ge thak rong asar pimara tum rong korjang atum therang thak thek ser tum do hola tum phan itum la viewer center pudo viewer center along hola tum phan training pinang po pini ke pathak pe ko pathak angge choi hong thor la hai hedi lahayong si ilitum training hai ba pipon lo product te daga me thanga masa stall ekta chi khuli milo dokan chi khuli si la market rate ko an mala sore ta teng jona la lo product te tuma demand da dopo si lahailam da tumi ne arsik jit ching vailin lo sinono bangke ilitum matha pa me le claim pona busi joint director assistant director tum an phanda ni le tumi chuneng ri padolo non dam tanglo ke wangia ningkan pena bangke ilitum major mati bang pulo handloom ke department biu galila ot pamelo pulo tangte lahelo min ilitum traditional jepang tangi rada along e ponji pulo te traditional aja kongke la handloom along peno itum ni la sia tumi ta pulo itu ami develop korabo laibo ya solam tan lo si chok lo la ke claim kita mi do ke la dakta skill li tumbat ko mate ki thurmi akor jang atum punon sarpi mara tum bana pinan ka ve akor jang sarpi busi pulo he la sona tum hanta itum nyong sin involve pon lo dang te encouragement long po la si nang li tum tanang serap dun noi ni la hai hadi matha pon lo tumi pen matha la tum tam nang lang wang lo he officer tum ta teng pen ta ali do nai plus revenue council revenue pa baji fanda bori nahi mate lamang ke lahai lo nasi ili nang litum phan lan belo nang chethanun thegi no namat ke ade mo por mesen ako chitong thuna kadu elam chethan pon bom nang litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta